Хезар вист хуьлу хьуна лаьцна? Тахана 1998-чу шарахь кхоьллина Аргунский историко-архитектурный природный музей-заповедник. Тахана дуьххьара эккхаьчча цуьнан деллой. ХӀинца кхузахь вайна хьакхардеш дерг уникальный хӀумаш ду, вайна кхечахь гина яц йоккха кепара жӀараш. ХӀинца меттигахь, эс бен цхьа 200 метр, 300 метр бен, ши чуьра ду иштта долуш. Ну, хӀара дика сохраниться дина, кху тӀера, хотя ша ду къахь божийна балахь, гарехь чано чов божийначух тера ду хӀара. Иштта хӀокху кепара жӀараш кхузахь эккха ду-кх вай. Ламан эккхийчохь. ХӀинца до хьагуш эккхий, тӀишлий, вовгӀий, ткъуьстий, иштта ерчу вайн. Эс дия цхьана кепара, цхьана реестр юкъа, цхьана метте хьахийна йоцуш боевой башня ю кхузахь, цӀуркур лаьтташ болу шен дехь, цхьана метте хьахийна яц иза. Иштта ас хьала олуш дарий, ас некъ баккхар ву, ас Нашхулан хьа ГаланчӀожа некъ хьакхачийра чӀогӀа. Аьтту биъ Делан берт ду. Тахана кхуза кхача аьтту бийла вай, кхузахь талмаш бан аьтту бийла вай. Дала мукъалахь хӀинца 700 сов эккхаш, 730, цул жима сов эккхаш яр вай, реестр юкъахь, памятникаш исторического значения. ХӀинца Дала мукъалахь кхузахь талмаш беш, йолуш дерригна мел йолу алсам йолуш дӀагӀур ду кху Дала мукъалахь. Дала мукъалахь.